Assalamualaikum teman-teman, Mami Alta mau unboxing. Nah ini dia, tadi barusan beli di Kids Station untuk Alta. Nih tadi kita dapat tayunya, tapi tayunya warna kuning kayak gini nih guys, teman-teman. Terus kita beli di sini, tapi mainannya sudah diambil sama Alta. Nah sekarang kita mau bikin mainannya. Kirain Mami Alta seperti ini, ternyata enggak. Wah, jadi salah dong. Oke deh teman-teman, bye bye.